ndang jadi sirangan ni jolma. Tangi hamu ma na nidok ni hata ni Debata tu baoa i. Hamu angka baoa, haholongi hamu ma parihutamuna songon Kristus, na mangkaholongi huria i, jala dilehon do dirina humongkopsa asa diparbadiai. Dung i songon on do hata ni Debata tu boruboru i. Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloi di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni parihutana, songon Kristus ulu ni huria i. Ala ni i ganup baoa ingkon mangkaholongi parihutana songon dirina. Ingkon tongtong marroha paturihon, manjaga dohot na mangaramoti, songon Tuhan Jesus na manjaga dohot mangaramoti huriana. Angkup ni i ganup ma boruboru i toman jala porman, marhabadiaon dohot marhasintongan, benget jala marhata na lambok. Ai ingkon songon i do boruboru i maradophon baoana be, hinorhon ni i di hamu na dua. Ingkon tongtong marlojahan di hata ni Debata, jala tongtong martoruk ni roha dohot hatomanon, masiurupan dohot masitangiangan. Pasidi ngolum sian pangalaho na so ture, i ma ginjang ni roha, hamurukon, pargabuson, angka hata na koras dohot nasa rumang ni hajahaton. Baen ma holong ni roha, las ni roha, hadameon dohot roha na masipasangapan. Ihut tusi, hot ma hamu di tobok ni roha na gabe tanda di parsaripeonmuna. Jala bahen ma holong ni roha i na gabe ihot-ihot di sude ulaon na denggan. Jala dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus. Ala ni i, hombar tu hata ni Debata naung binegemuna, nunga diantusi hamu hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongan saripeon i. Antong molo songon i, alusi ma sungkunsungkun on di adopan ni Debata dohot di jolo ni huria na pungu dison. Na manungkun ma ahu nuaeng di ho ale pangoli. Catat jo. Bilki Dendro Panggabean. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Pita Novalia Pandiangan on, na niriritmon gabe donganmu saripe. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gomgom. Olo do ho marparangehon parange na badia rap dohot ibana. Olo do ho manganju-anju hagaleonna, tung sura humurang parangena. Olo do ho manogu-nogu ibana di bagasan holong dohot lambas ni roha. Jala na olo do ho marpadan na so tupa parohonmu manang tarikoronmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada do roham mangoloi saluhutna i, alusi ma. Olo, sai dipardogoi Tuhan i ma. Na manungkun ma ahu nuaeng di ho ale inang Pita Novalia boru Pandiangan. Olo do ho mangkajongjongkon di adopan ni Debata dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Bilki Dendro Panggabean gabe sinondukmu. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogom. Jala olo do ho marpadan mangaradoti pardongansaripeonmu paboa halak Kristen ho. Olo do ho mangkaholongi ibana di tingki arsak ni roha, pasahiton, hapogoson dohot sitaonon. Jala na so tupa mahilolok ho manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada do roham mangoloi saluhutna i, alusi ma. Olo, sai dipardogoi Tuhan i ma.